Nyob zoo, hnub no kuv Hmoob TV 24 kuj yuav los muaj ib qho xov xwm tham rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tau mloog thiab tau paub ua ke kawm ua ke. Nyob rau lub neej tam sim peb nyob no nws kuj yog tias muaj ntau yam kev lag kev luam rau peb ua, tiam sis muaj qee yam kuj tsim nyog peb yuav ua, thiab muaj qee yam tsis tsim nyog rau peb ua. Ces yog li ntawd kuv kuj yuav los tham ib qho xov xwm hais txog cov tub lossis cov tib neeg uas luam yaj yeeb nyob rau teb chaws Nyab Laj ntawd. Nyob rau hnub 24 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020 ntawm no, kwv yees muaj li thaum 9 sij lossis 9 teev tsaus ntuj ntawd, cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Xa Las kuj ntes tau ib tug txiv neej Hmoob muaj lub npe hu ua Ciaj xeem Yaj, lossis lus Nyab Laj lawv hu tias Ntxas A Tsiaj, yug xyoo 1995, nyob rau hauv lub huyện Mường Chà, ntawm lub xeev Điện Biên lossis tỉnh Điện Biên ntawd. Nqaj huv si yog 16 kiv yaj yeeb uas yog tshuaj muaj nees, thiab ob daim heroin, 2 kiv ketamine thiab nrog rau 6000 lub tshuaj nees. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm kuj ntes tau thiab nws kuj tab tom caij ib lub tsheb uas yog los rau ntawm Hà Nội mus rau Điện Biên. Yog li ntawd kuj yog thaum lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm kuj ntes tau nws thiab tshawb fawb pom nws kuj nqa cov yaj yeeb ntawd thiab. Txuas ntxiv ntawd kuj yog nyob rau hnub 22 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020 ntawd, cov tub ceev xwm nyob rau lub xeev Xa Las tseem ntes tau ib tug txiv neej Hmoob muaj lub npe hu ua Nees xeem Xyooj, los lus Nyab Laj lawv tias Soo A Nees, yug xyoo 1999, nyob rau hauv lub huyện Sông Mã, ntawm lub xeev Xa Las, kuj nqa li 5000 lub tshuaj muaj nees thiab 5 kiv yaj yeeb uas yog cov yaj yeeb dub lossis yaj yeeb peb Hmoob txiv tias yaj yeeb ntawd. Thiab nyob rau hnub ntawd cov tub ceev xwm kuj ntes tau ob tug txiv neej uas yog lwm haiv neeg, kuj tau nqa rau daim yaj yeeb lossis tias rau daim heroin, huv si muaj yog 1 kiv 7, thiab nrog rau ob lub tsheb mos tos lossis tias xe máy, thiab ob lub xov tooj. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no cov tub ceev xwm kuj tseem tau muab cov neeg no coj mus rau txim thiab coj mus tshawb fawb. Yog li ntawd peb sawv daws ho soj ntsuam mus ntxiv thiab kuv Hmoob TV 24 kuj tseem yuav muab tshaj tawm mus ntxiv rau peb sawv daws tau mloog thiab tau ua ke kawm ua ke.